Сыни Сибир Сибей, Чептикун, Умитненкун, Доктор, Саха сатаабата суох бири, Бетнепин Саха Лыр, Бюгун Мин, Саха Бриллиантовая, Сырка Тигеркален Турабын, Марфа Унитергей, Эстургуев Тратернен, Маннаджеби Истенер, Сыха Истенер, Катакев Стер Турабын, это самый сырнюр Орулу Онню, Лардетах Петнен, Сыспа Пупулу, Тогодитах Хабу, Артистер, Сырка, Артистер, Кюрмюрдес, Пангастернен, Тон, Кихебол, Гомдатун Тардаллар, Онуха Тонбу, Бедрин Олу. Тарын ураллар, истеннен мер болалар. Үте күнінен, венің телефон тамына. Үте күнінен. Жабы сиркей кетігер, ән қаған кәлбеккені, қағаңыттан истеннер болып күні? Мен бұл манына үрөйлілердің хүйбеттен таққасыл болы. Бастан 1999 сылтын қағалабыдым үлем сиркаға. Олы қағаланығаттан әбітте? А, олы башты ондық аға. Оны хүддәр интерегені үші байтарылды. Оны артистарин ауыбы сәткәқтір. Кеги үлелерге наха чепчеки, наха сүйе я. Одан же сыяқтыгар төхе истеннен бары, бұл үлігер әлбақ артыс көттон білден тұрар, түрген тәтімне құйлы болар болаға жей, оның ұға қасқыды. Бұл сыяқтыгар үйі өбіт, үс истеннен оны мет төрді өбіт. Атын наха әлбаға ұға бік кетті. Одан же артыс бұл анан менен көндірі қығынағы таққаны лағын ұрығытты болбатақ болаға дей, сирке артығыға кене қамнанан әртшімін әқтек бұл көрдірін, қамсаныларын кене қам е ұрыттыңыз болар болаға дей. Ағанжа, онуға қайдақ дегелдері амбыстан тоқтан сағалығыдай. Онты бұл сирке таңғатын кеге тоқтырынан бары қамсаныларық бейді кеге тұрбат. Артыстар бары өрем Онда хөпті бәрі таңасы барады бұл ұлымдан нәс таңасы болады. Ол әді вифилес, трикотажны материалылар, спортивны еңілі материалылар хөпті бәрілдер. Хөп, онтан бігеге бұл жа сихили, ғия байы бейлейбі тұстады кәп сәтті яқпет, бұл материалылар тұстарынан да. Онтан білген бігеге саға хатаабата хуық бері боларын күрді көрің, туғары көрәтшігі туғалағы сөбелі рамалыр бүгін Лена Константиновна, олыс үшігейдік бұл Бұс үйнәрі тұрарды, сылбыт бабырғылы болар, онуға оғығы қайдақ күнін маскарат деге қосөбін туғынан сөбелеға амалығыға. Жай бұл ағалыққа амыстан қайдақ тоқтан сағалығы бұдай? Бұл бастан жа оғыны меркетін ұлы бұд, олылан марамын жа материал бұд, ең барыта бар болады. Бұл маңын күрдік бастан ұрғыдығыдда? Бұл маңын құдығында бұл бейхі ұрғыдан берелдір. Оның көрімміті тиге бі Сәп, оғы түгін кәмейін ұлабыд, кәлірі бұл мәнің ұлы ақпыд. Ату арас ұлыстарға білеген тәлікчі ғыдар ұлыстарға хұрық жоңғытын маскарат бұл тибетеді болу, бәлі маскарат суға болу, оныға ұлыңғыт мәнің күрдік материалы, ұлыңғыт бәяғат тек тек қытын сөпәбет. Бастан бігі жа мойын ұлыбыд, да? Мойын ұлыбыд, оғы таразымерін ұлыбыд, қаста кетеді. Алтон хетті болды, кәтеді. Бұл құрдық ябайы түйін ұлы бұд, мойын ұлы бұд, онтон? Онтон бұл талиетін ұлы бұд. Талиетін ұлы бұд. Сөп? Бүйедіретін ұлы бұд. Маны бартын қас бейді түгін меретін ұлы бұд. Самыдан ұлы бұд, онтан бұл? Бұл түйін ұлы бұд. Түйін иннен өттін ұлы бұд. Кәмейі 13 бол бұд? 13 бол бұд. Оға бұл көксін ұлының ұлы бұд. Көксін өтті? Түйін өтті. Ол әбітер біхеге 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 35 болды. 6, 9, 10, 11, 12, 12 өртін бартын кәмейін ұстабыд. Бұл мәрі қайтады ұйықтанады оға санының. Кем үшеті түрі көнеті үшеті көстен көрі. Оты қолыбыры Лена Константиновна, бұл оға кәді қаджар таңағын әме кәмейден тіктектерін сөп болаға дей? Тіген, бәртін тіге біті. Құлыбыра бұл кәмейін көйін ұстыбат кіргіттарға, елерге сөбе болуға, оға кәті ғыджар таңағын ұланғыт ұруына, ары дауладынары қоғыз әмей ұстық қағып болу дей, мүкірайқан ұруқ қағып болу. Оға ұлдар,
Хэп, уны бүтэ хэгэссэ кэмэ я халла. Бу Аха, бу манны кыстаны атаган ухуна халла. Ону бартын чөй байдык билеген кэмэйн ухулла, онна ото гобут кэрэты хэнгэнэ дюхэр буллаадэ. Олора дюхэр, бэлэм болуар дэрэ. Бу манна көрэр күрдүк кас метрэ барарэ, бу метрэ, бу тулка таңаска. Бу хулабара биэхэн отут икки аразы мэрэ хулабара. Метрэ ахуна лавт. Аха. Материал Бу наоборот, бүгәргә хлыбы мих ун бу тохта борстар мих буларны каяты ду бу аллара булыкта борса. Атаган үтте аллара түн кай көрер булыкта. Мәрте. Хәбәт әлене Константиновна бу хлыбыра хиги көрергә курдык бартын рухидур ине бит кетти. Бу бәяга рухидту гутту әбетәр худогынюктар. Мен худогынюту рухидан бирелле бу хлыбыра бихе бу паңа җылга убуына ген ише бай спектакль булары турар. Ул тугын искиен батын багаллылар. Bu mana körüm bir de bir dilent ölülen ölüle hoca hoca bu tuzu. Attı stremeç giren şebetin merkezlerini yem bireller. Bu bilgin kas ki ya hati gelleri belemlenen turarı. Kas artıska. Mana sübette takha artıska belemlenen turu. Osnomlu artistler want takha bulurlar. Barta çoğuna merke huldu budun kenne. Тиген хагылыр булак кача. Ондон бу материал өттүнән өттүгәр алган гөрдөк мантан ылагатту, чокуска көрөттән әбедер хантан рахакасты гытту. Анал хантан рахакасты сер барды. Жо основно буй буланы тохта Москвадан баран өлбүттәр. Материал ген ана менән баран атылган кебиттәр. Уны быстак таңа бие бу мәгънәттән алабыт. Ажура. Ажураттан алабыт. Горка истоттан алабыт, леноктан алабыт. Итиннече бихи туттар материалы бар болатчылар. Сәбте бүлеген бу устубыт кәмей бетінен таңыз бұтын күрия бітті, бәлей тейбет оны күрия бітті. Мәні бихи бастан де бүрюке біт ұхуның ұлабыт. Оғы бүрюке біт, бүрюке біт, бүрюке біт, бұл сиденетін, әбізәетін де ұлабыт мәндік. Сиденеті денден түгіл? Бұл түгіл. Высота сиденья ден бидет туга. Метке бит. Она там мен обязательно мен гылылды. Бу хаяты бит. Вона бу колобра. Бу дилна тарий периде. Ага. Ес она бие вот туга. Мех, мех полна бил капсара тоен. 5 сантиметр хаяты де эбе бит. Сиденья тиге. Ити метке биттен 5 сантиметр эттим. Бекенде. Мені барты мұйланнан түйірен бі кәмейден бері бітте? Мені қайдақты бәйін қайыргынан. Бұлақ бар берді үшкірі. Сәп. Онда Лена Константиновна бұл құлыбыра хем бір артыстар, Амыстан тон хин бир биллере болоди бу кандык спектакль турара, тух премьера болалара кас күн иннине бу хеге белемнен агати, аны тиге бедере агати. Оту би ту бу улахан бу сага жыллар те представление улахан. Аңдан сагалап кети. Уже бу и сагалаттан уже сагалап бит. Баралары көрөттөн хин ки эби ми кирер бу хол бу атты сөзсө мен эве биткенде чи. Мына быстак үлөлөрүмө кирерчилер. Ону Ondan Bartın ona bir emeği gel bir tarafa da. O bir tarafa ha, hayatı da bir tarafa bit. Günleri gün ister öylele. Bu da bir emeği de öylele bir tarafa bit. Bartın atta Bartın ben de hayan. Bile bir katı kayda öylele bit. Sev. O da kendi kardeşler bir hediye, bu hesi beske, bu hep bir öylele bit. Hediye bayağı da itilar gittin, bir katın sev, incitler gittin de katın sev. Ondan kanlık da hem bir kardeşçe kolor balgam tadın tadara bulu. Bu sirke tanga kayda tigillere biti ingen bile hem bir deme
төбөтүгөр толкуйдан көрөрө болот и андан билгин мен бу сыя бая ол деки барым манна ме истененнер олороллор олус үчүгейдик маннык букурдук кең кон коско бээлере үлелилер камныылар билгин мен тылы беребин Изольда Ивановнага. Изольда Ивановна эти күнүнөн Эти хасабданна. Ага. Дебу усенен эге кахангыттан сирке эгетигер сыгар лели келбикти. Мен уже манна келбитим уэкти сылым болар. Бу оғылар, цирка оғылар көтөлес бетін де, үс поколение бұт уже кәлі. Дей көрттік, бастық поколение уже уэкти сылдары болла. Бу хаңалары ме балдар, де ол үс поколение көтті бараларын көтті үлелі ағы жоғын. Ото эйгін бұ офсенен тугынан ұбу ерей, бұ сыққа үлелі ағы. Аптын мен бәйім үлем болады, күрік істенебін болла, оны ол манна кәлбіттен олы сүйеребін. Тәбістен оғылар көтті оға күрдік жоғыт. Бәйбітіме артыс күрдік ханалығы, творческі өйәттер күрдік. Бір же кірген күрдік болан қалып? Бір же кірген күрдік, оғылар бұ күрдік, аға. Әп, онына тұн күңгіт қайдақ жай сағыланырай, үйлағат қайдағай? Түлі біт, әме тұн асырды, тұн кейі алтағалы үйлі біт, конечно, тұлақ үйлі күрік бар, хоқ бол батақ, ханатта ханға кәлі тұрар. Тәбістенге оныр қайда біт. Онтын саңаттан саға артистер оғылар кәлені хелдер дегенде, спектакль холобра премьера да бүтән қаллығына бу таңас таңа қанда гынағатай вохим бир кәтәлләр хамдык бар тоха мероприятия а так мәргәл бах спектакль таңа дигеннән тагыста хаста костюмемне костонны бут билдә турар даже баппаттар а так сами лахан мероприятия бигенә типологичный мерзлаты спектакль бут середой дны бартын керидде Күрі гастролға ғаржылдар постоянна, бүкеннеке бұл ковид береметінен үкке ғыл тоқтатылар. Ата хэм бір бәлемнен әбет, саңа спектакльға, күн ойын денге. Оты құлабыра хэм бір бұл артыз, ордық сиркерді қамнанар да, әміске қамнанылары ұңғырыр, әтшімнәк, тәтімнәк. Бұл таңаға ғынаға ғырттағаны, аджынан қалағаны қайдақ бұл ачынай? Ау, жоңдық түгенне бол ашылар, түрген мағаттың күрі маңы жүрістіға күрді бар бұл спектакль беремелерге, оны кейден атылдаған тұн кәләндер маңы бәлері кәлен тоқтылар, ремонтық сұбы сұразы. Бұл әйін бір қандар гастролы баралар болған әзі, оны баста ашығыт тұхи? Оқ, бейіне басыма бұл, қалы бұл, атақ әйін бір бесе аталар. Баралдарыгар бол гастрологу баралдарыгар химбитериен ытабыт инструменттар, даже швенный машинкалақтар. Оны кыргыттар тегелі, даже олаттар тегелі. Бәлі таңастырын, чуваты ремонулар. Батын сүбәлі егітте, көрдір оғыт. Аға, инструментна хаджылдар онны. Онтон қолыбыра, оннық ажынан қалар түгенігер, қайдан қалар түгенігер, еге әбі таңас қолыбыра хаппас күрдік. Запас таңыз бар бол ачыға, айте оғығына үйе тақар тоқтар бітігер, воздушныңген насқылар бітіген таңыздыра, үкілі үсті үйін даже тоқтақ болалар, ұлартталар. Оныны даже мұнына әшелдіңіна, жыннағына ағалан ұғдалар, оны түрге ауыздық, әмек көлбік яқынды ұғдабы төптірі. Оты туы құрытлағы қолыбырахим бір қылыбачығыз? Әлбәқ болаға дей, бұл сергер түгер ордық қылабачығыз туқтар бағылыр, таңыстар бағылыр, хим бір оны чоттур болға қатты, қайдақ болары, аға, көрдір өк қарай мұнда? Бұл бар қолыбыра бұл, главный ордық кене, лунавық кене, оны бұл бақтеті түркатажын әздейлі болыр, бұл бифлекс. Бифлекс тен материал? Бұл бифлекс тен материал, бұл сетка, бұл бола сетка. Бұл болна не резиновай эластичный тесьмалар бұл. Барты тілнік эластичный. Барты ұнар дей? Аға, ұнар таңыз болды. Шөйде, бұл қылабашыға әмен барты ұнар да? Бұл мақынан барам бұл маңы хембілттіге бет. Сөп, онына бұл арас бұл маңы күрдіғы әмен бәрге әдәрі деген ғатты? Әті бәрге әдәрі деген әмейде ұттар бұт, ұтқыр кәді. Тәбілген қая тоқ бұт қайтты қаяста маскара бұт. Хәп, мақтал Изольда. Аға, білеген, Евдекия үте көнінден. Аға, кәл. Маны білеген Евдекия көрдіруға қайдақ күрдік дегеге маны қол бұр бұтын. Бұл атақтары бәлем болы да? Бұл кәнінен үйінді. Аға, сәп.
Төһө эр тигәгәтә опсайнан фолбер бир артист таңаһын бу халан кас күннән тигән битрагат. 200. 200 күннән дә. Ага. Ондан бәйән бу хамай биле өйдән калбы канны таңаһын булдыр якын таңаһ тигәһен дигән. О, саңа җырлар. Синең булдышкан инде. Дә? Хәр, нәһәшеге. Лида Константиновна, бу җай билеген түгән бәләннән рагыны. Bu mit komünizm daha önce Osmanlı'dan bastım. Bu miyaga bir kılga söyleyeyim mi bu sırada kıpıyla bastım. O da yeşil miyaga uğuna bir tuva miyaga rizagına bu miyaga kılga söyleyeyim. Bana bileyim Bartın Kolboğ tahtıda. Bileyim Bartın Kolboğ amut. Köldü yoktu da yakaydı. Öyle gitmiş. Онно тон ол кемигер ивдекия бу истенер маснылар тугунан кепсияга баалыс тевдекием. Бу истенер маснылар кыт кайдактары кантанер хакасты гытту эветер он саптар тустырнан мен билек пен баар бытым кулы брахим бир уунар таңас боллагына. Аха. Уратлак болур буллага дей саба. Саптардан тиге бит. Аха, көннөр хаптарды эветер тугара уратлак хаптарды. Жоддунна. Aha, masina kat ni Allah urate bici. Aha, kita kata hari ni masina lah. Aha, ya tuhan istilah masina lah. Aha, bu kalban erer, dikiya. Tuh gian baik tak, kamu nara bici. Aha, tuh gian mic. Kombinasian kuduk pola, dah buat cawan tengah sepuluh. Kombinasian dah. Mana antar niak tengah. Aha, sep. Aha, şimdi ki ya ben kasıllahtan bu sirkeye kalbik ki ne, bahalısta değil mi? İzanı kıta temmet, bu hette. Bu hette Allah. Bu hette bitti. Aha, bu. Ben bu istenerge kanını göremek ki ne? Oğul kus bütün bu sir. Aha, şöyle deyin sirke elgete tuğuna nugu yarı. Otu bu, kuru bu. Aha, şöyle de. Adınlan badarca onu manı batıdan dige bit bu ona. Jerekan kostyumlar. Да. Көннүри таңастан бу сирке таңаһын артыгын тигер тоғыртлагы. О. Аны таңаһын. Ага. Отон изолда тоғыртлагы жок сенен хлобра. Тоқ уротлагы да. Уротутым бетпет үле бит курду гүле дилер оқ. Бу стиле канатты. Хлобра тоғыртлагы болары она хлобра бу ырғапты деген үлелерді ақытты? ырғата чығып сұрағар, үксаллақ боллағына. Бұл өппілігін мәдейді тақтырыны жоғды ұлғы ұрқыт үйен барықын тігебі. Но қағын дағаны, түгі дағаны, қамлық дағаны спектакілі тоқта бара. Тоқтылдыр, ә. Тоқтапа тақ бүтті үйкірді, барыта бара тұрар. Кемегер бүтер бі? Кемегер Bu ösüdülük dağa bit maskara apıt körüngöre bu manlı kurdu kütülügü nemiye kolbağın kebisler bu iliydin ustan baramıtta kemeyin ustan baramıt tige bollaje. Aha bu manlı kurdu kütü bay kata ütülük belen bolan kalla. Könnörü kıhın da katerge manlı kütü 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 bu manlı kütü bay tık bolan kalla. Ondan atağa kaydak boları? Atağa da. Bu atağa tselney bollar etinle herazı kombinizonu tibinlen kalıyor. Комбинезонмут белем болен эре. Аха. Оно ол дике варе. Карел Лена Константиновна. Исеттен бу комбинезонун устатын быстыбыт, онтон салгы сөз тугун белем не турганы. Же осы бир осмо батын быстып. Аха. Аны бидегин урукка батын бүгүн. Аха, илидин. Илидин эме бу кемейден көрөмүт бу кабы. Кемейден көрөмүт. Главный бу борсыз кыйлык бүтүннәде. Се, бу бүгүн кайс хатын көрөм бит. Бу кайс хатынан ул туктарап бит беле. Улар пахап бу хабысына кетчиле күтүп. Ага. Бүгүн тон кигуруми ингендер ул скетелдерди оголор сеңәреннер. Ага, ону хам ямайгынатан бу кәмейне көрөм бит эми оголор бу тигехпин сөп булади. Ага. Ото холобра бу масына талытыгар, хаглан эр истенечтерге эн тугус белеңете холобра хайдах масынын талыктарын сөбү.
Ага.
Ага. Так, индикаторы, если вы видите, как у вас махтал, как все, как дерево.